هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب. أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك، ولذلك خلقهم، وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك، وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون. وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه. وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي أنعم علينا بالكثير الجزيل ورضي منا باليسير السهل من خدمته. وصلى الله على نبيه محمد الذي أهدى إلى القلوب برسالته هداها ونورها، وعلى آله الموصولين بالشرف المزيد، وعلى أصحابه الذين بذلوا نفوسهم في تبليغ الأحاديث، وعلى التابعين لهم في حفظ الآثار والتأييد. حدثنا أحمد بن إسحاق السورماني، حدثنا عبيد الله بن موسى، حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون العودي عن عبد الله قال: بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يصلي عند الكعبة وجمع من قريش في مجالسهم، إذ قال قائل منهم: ألا تنظرون إلى هذا المرائي؟ أيكم يقوم إلى جزور آل فلان فيعمد إلى فرثها ودمها وسلاها فيجيء به، ثم يمهله حتى إذا سجد وضعه بين كتفيه؟ فانبعث أشقاهم، فلما سجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وضعه بين كتفيه، وثبت النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا، فضحكوا حتى مال بعضهم إلى بعض من الضحك، فانطلق منطلق إلى فاطمة وهي جويرية، فأقبلت تسعى، وثبت النبي صلى الله عليه وسلم ساجدا حتى ألقته عنه، فأقبلت تسبهم، فأقبلت عليهم تسبهم. فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة فقال: اللهم عليك بقريش، اللهم عليك بقريش، اللهم عليك بقريش. ثم سمى: اللهم عليك بعمرو بن هشام، وعتبة بن ربيعة، وشيبة بن ربيعة، ووليد بن عتبة، وأمية بن خلف، وعقبة بن أبي معيط، وعمارة بن الوليد، قال عبد الله: ثم لقد رأيتهم صرعى يوم بدر، ثم سحبوا إلى القليب، قليب بدر. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وأتبع أصحاب القليب اللعنة. رواه البخاري. Imam Bukhari wi: باب الوتر على الدابة. Baabol ɗo ngol ɗo janngina juuluki witru على الدابة, dow dabbawa. Wato ko yahata dow leddi ɗo pat ɗum دابة innde man. A juulay dow mba'antewa ma, a juulay a naafan banda farilla, maana jotta a naafan nde mba'anteeji men enen ka ɗum mootaaji ɗo, be jirgiiji ɗo, a naafan nder maaji. O wi: حدثنا إسماعيل بن أبي أويس. Isma'ilu ibn Abi Uwais yecci amin, قال حدثني مالك، Malik yecci am. Imam Malik jaɓi hadiisi on ɗo عن أبي بكر بن عمر بن عبد الرحمن بن عبد الله بن عمر بن الخطاب. Wato o nani na caaɗa hannde ɗo, o saali mama ɗo. Wato Abi Bakrin, ko en wi'a jotta Abu Bakr ibn Umara ɗo, o jaɓi hadiisol man haa Sa'id ibn Yasari. أنه سعيد قال, wi: كنت, mi laatake, أسير, mi ɗo yaada, مع عبد الله بن عمر بطريق مكة. A yi kanko jahaangal maako pat ton woni. A nani Abdullahi ibn Umar walaa ɗon ni? To, o ka ɗaɓɓutu ma Makka tan. O yehi umra, o hijju. Abdullahi ibn Umar walaa ɗon, ɗo ka ɗaɓɓutu mo hedi to. O tokkan, o waɗa nyalɗe. Wato haa deydey Annabiijo tokkino, tokkino, pat sey to o tokkiti. To hijju on o yahata ma haa Annabiijo tokkiri, yehi hijju man ɗo, to o tokkirta. To woodi Annabiijo siwtino, kanko ma to o yehi ton o siwta. To waali ton o waala, to naafi o naafa. Banni jahaangal maako haa o yotta Makka. O wi o ɗo yaada be Abdullahi ibn Umar faago e Makka. A yi hoddiraawo Makka ko haa Makka man o waali. Yehi hijjan wartay. To kanjum waɗi ɓe wi إن أمر بها. To ni Abdullahi ibn Umar waɗaama haa Makka kam, to nden ka kam ɗon ragare sahaaboojo waali haa Makka. A yi luure waɗi haala Abu Tufayli go, haa Amir ibn Wasila go ngari. إن أمر بها. O wi o ɗo yaada be Abdullahi haa بطريق مكة. فقال سعيد, Sa'idu wi: فلما خشيت, wakkati mi hultori min Sa'idu, الصبح. O yi Abdullahi moodibbo ka ɗo dillata. Kanko bo o yi buuɗol ɓadi naasugo. Dillan jemma fuu. O wi: نزلت, sey mi jippi, acci mba'antewa maako. فأوترت, o wi mi witir ɗiɗi. O acci moodibbo kam ɓe feere mum. O jippi dow ngeelooba, o naafi. Nde o lori o wa'i nga, o tokki, jokki moodibbo go. Walaa nde o seedata faa kanko yahugo ton, hatta hitaande fitina waɗa caatuɗum hakkunde Hajjaj en, wakkati man ɗo taari Makka man. Nde weeti fuu konuuji, nde weeti fuu mbare mbare tan. On ɗo taski o harminani hijju be umra mai, o wi: وما شأنهما إلا واحد. Fii maaji pat ɗum huunde woore on. O dillani. Ɓiɓɓe maako haɓdi da ker. Ɓe wi sey ɓe lorna mo. Fitina ɗuuɗi, o wi ha, ay Annabiijo fuu ummi no yahan Makka man, ɓe aati mo Hudaybiya, ay o lori. Min ma to ɓe aati yam, mi waɗa ko Annabiijo waɗi. Woni mo sunna. Ɗo ka naa dow maako mo sukki. Sa'idu nde jippi ngeelooba mum, witirɗini. ثم لحقته, Sa'idu wi sey mi hewti mo. Ay moodibbo yaawataa, hakkiilo, hakkiilo heewata. فقال عبد الله بن عمر, Abdullahi ibn Umar go sey wi: أين كنت؟ Toy a dillino? Maana to a laati ɗo, haa toy a yehino? Sa'idu wi, fa qultu, mbiimi, khashitu, mi hultori, an asbaha. Fa nazaltu, mi jippi, fa awtartu, mi witirɗini, mi hultori ta subaha waɗa mi juulay witru. An ma witru ka a yiɗo hertina faago e makko. Ton wakkati witru man timman. Fa qala Abdullahi, Abdullahi wi, alaysa laka fi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam uswatun hasanatun, uswatun yaaku hasanatun, goɗɗo yeri ka laatanaaki ma na fi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam? An kam a tokkata kuugal Annabiijo na? Ay, haani a yamta kuuɗe deydey ɗe Annabiijo huwi ɗo, an bo a huwa irin maaje. A yi'a, a ɗaɓɓita Annabiijo man no o waɗi no wakkati o waɗɗini ngelooba maako, subaha man nesi waɗugo ɗo, no o waɗi. Sa'idu wi, fa qultu bala, wallahi, mi yiɗi mi yamta Annabiijo man. Qala, sey Abdullahi ibn Umar wi, fa inna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama kana yutiru alal ba'iri. Annabiijo ɗo juula witru man ɗo dow mba'antewa maako. Ina fika pat a sappan. A sappa sappaago tan. Na sey to a tiggiti haa leddi. To heɓoto a umma a dara, heɓataako bo a jooɗa haa a woni mba'antewa ma man ɗo, na jotta a wonata dow puccu ni a wi'a a ummi a dari dow maagu a habbiri kam. A ɗo yaha man tan dow maagu. A ɗo hoddira ndaa ɗo a jotta a habbiri Allahu Akbar, a hoddira a ru'i, a hoddira jotta to a ɓeddi ru'nugo man ɓuri no a ru'niri ni to a sujidi on. Banni a naafirta haa a timmina, nonnon moota man bo. Jotta banda ba jirgiije ɗo ka woɓɓe ɗo hoddira qibla ɗo. Kaaba man ɗo, daga dow Kaaba man ɗo haa asama fuu qibla. Ngam man ko a waɗi jirgi, a wari haa dow suudu Kaaba man a juulan. Ngam qibla man ɗo haaɗay deydey haa dow maago haa meemi Baytul Ma'mur. Nonnon nder leddi bo haa ɓe leddi jeeɗiɗi. Ɗo bo ɗo sorotiri, to a ɗon nder leddi bo ɗo bo a hoddira haa ɗo Kaaba man heedi a fina ɗon a juula. Bukhari wi babul witri fis safari. Jahaangal fuu to goɗɗo waɗi juulan witri man na? O wallinani ɗum baabuwol. O wi haddathana Musa ibn Ismail at-Tabuzaki. Musa ibn Ismail at-Tabuzaki yecci amin. Qala, Musa wi haddathana Juwayriyatu ibn Asma'a. Juwayriyatu ɓii Asma'a. Wato ayi Muhammad ibn Asma'a ɗo, deerɗiiko. Ɗo bo Juwayriya. Tasgiru jariya. Ko ɗum gorko faɗan debbo. Ngam en dangay haa ɗo may Juwayriyatu bintu Asma. Na ibnu Asma na? Ɗo ɗum gorko on, na debbo. Ngam man walaa ko watta sam a hoo'a innde debbo a innana ɓinngel ma, ko hoore ma. Walaa ko watta. A dottiiɗo be wakkude ma ni, a wi'a innde ma Aisha ko Fatima. An non non innde ma, innde am Fatima, walaa ko watta. An gorko bo, e kadi Fatima man ɓe wi sey debbo tan na? Ndaa Juwayriya ɗon, ndaa Talhatu ɗon, ndaa Asma'u ɗon. Jotta Asma'u ɗo ɗum gorko fahin. To ɗo ka walaa ko watta. O jaɓi hadiisol man an Nafi'in. Nafi'u jaɓi ngol an Ibni Umara. Qala, Abdullahi ibn Umar wi, kana Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama yusalli fis safari. Iko ɗo nafa, jotta Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, to ɓe waɗi jahaangal ɓe ustan julde ɗiɗi ɗiɗi ɓe juulata. Ɓe naafataako yeeso zuura, ɓaawo zuura bo ɓe naafata. Ɓe naafataako yeeso asira, ɓe naafataako yeeso magariba, ɓe naafata ɓaawo magariba ngam jahaangal ɓe woni. A yi'i to a naafan kana a holli a timmitinan bo. To Annabi ɗo juula witru man ɗo haa jahaangal, amma ala rahilatihi, dow mba'antewa maako. Ɗo haysu tawajjahat bihi, haa nga huusiri pat. To ni a juulan on, a naafan on haa dow mba'antewa ma kam, ɗo ka a wi'ataako sey to nga huusiri qibla ay. Ɗo ka haa nga huusiri pat, ɗon qibla ma man tan. Yumi'u, o sappa, ima'an, sappaaki. Salatal layli, julde jemma. Yusalli ala rahilatihi salatal layli. Illal fara'ida, sey farilla. Farilla kam walaa haa ɓe yerdi goɗɗo juula dow mba'antewa mum, sey haa salatul khawfi go. On ɗon nder konu, wakkati waɗi, to ngam man woɓɓe yaha reena konne'en, ɗum yehi ɗum sankiti warti, woɓɓe reena, woɓɓe juula man ma waɗataako. On pat mooɗon on hawtan on juula, wakkati man ɓe wi'i on juula rakaaje ɗiɗi. To rakaaje ɗiɗi man heɓintaako, on juula raka'aare woore. To woore heɓintaako, on sabbitina julde mon, acca sey to wakkati maare wurti. On ɗon huusiti kibla be on huusitay pat ɗo ko on juulan. To haa ton kam, goɗɗo juulan farilla haa dow mba'antewa maako. Wa yutiru, Annabiijo ɗon witirɗina ala rahilatihi dow mba'antewa maako. Bukhari wi, babul qunuti qabla ruku'i, fiqhul Bukhari, laha fi tarajumi, munasabatil wad'i kal barajimi, zahiratan takunu aw khafiya, yudrikuhal bara'i'u zakiya. Zuhuruha tadullu bil mutabaqa lima ata fi jumliha muwafaqa. Wato kala ko saklata yimɓe pat to wari so wallinan baako. Kadi o yi fiqhu maako e wangi haa ɓuri sembe. Kal barajimi, bana jokke kooli. To a ɓamti junngo ma ɗo ni a yi'an jokke kooli ma ɗo pat no waali. To nonnon fiqhu maako ɗo laaɓi haa defte. Wato kunuutu ɗo ɗo jange, o janginino kunuutu haala haa julde subaha, haa kitaabu salati ko. Mbi kunuutu man waɗan haa julde zuura, asira, magariba, esha'i, pat Annabi ɗo waɗi. Accu ma uwa uba subaha man kam. En jangi hadiisol qabla ruku'i, kunuutu waɗete na ko ba'da ruku'i. En waddi deydey ko moodiɓɓe hadiis woni dow kunuutu. Woɓɓe feere wi accu kunuutu man sam ɓuri. Ɓay Sufyanu Sawri. Pat en jangini ɗum. Jotta sey Bukhari man nde wari haa haala o jangina babul witri, sey o wi babul kunuuti fahin. Asee kunuutu ka naa haa ko o jangini to tan wonata. Kunuutu wonan haa ɗo fuu. Babul qunuti qabla ruku'i wa ba'dahu. Haddathana Musaddad ibn Musarhad ibn Musarbal al-Basri, yecci am. Haddathana Hammad ibn Zaid ibn Dirham an Ayyub ibn Kaysan as-Sakhtiyani. O jaɓi hadiisol an Muhammad ibn Sirina. Qala, Muhammadu wi, Anasun su'ila, ƴamaama, aqanata an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam fi subhi? Annabiijo jangi kunuutu haa julde subaha? Anas qala wi, na'am. Kadimuka Anasun. Anas wi, na'am. Annabiijo jangi kunuutu haa julde subaha. Fa qila, wi'aama, awa qanata qabla ruku'i? Jotta kam kunuutu ka gasɗum lalle o jangi haa julde subaha. To qabla ruku'i na ko ba'da ruku'i, daga o nangay koppi o jangi ruku'u man na? Ko sey to o nangi koppi o ɓamti tawon, o dari o jangi kunuutu nden o suuyi o sujidi? Kanjum o wi, awa qanata qabla ruku'i? Qala, Anas wi, qanata ba'da ruku'i yasiran. Wato, o ɗo ka ƴami mo, awa qanata qabla ruku'i? O sali waddugo haala man. Jawabu ƴamol maako ka o jaabay mo. Sey o wi mo, qanata ba'da ruku'i yasiran. Ba'da ruku'i, ɓaawo Annabiijo nangi koppi ɓamti, dari. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah bo, ɓaawo a wi sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Sey a wi, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Wakkati man du'a ɗo jaabe sosai. To wakkati man na o suuyan o sujida na, to o sujidataako, sey o dara o janga ɗum. To Anas wi o jangi kunuutu ɓaawo o nangi koppi, amma seɗɗa. Na wai kunuutu man on o famɗini fa. A'a, jisde ko o jangi kunuutu ɓaawo o ɓamti haa ruku'ere ɗo, ɗum saalay lewru tan o waɗi ɗum man. Baada ruku'i kam, o ɓamta, o waɗa kunuutu. Kala nde o wari juulugo subaha, rakaare ragareere ɗo pat, o nangi koppi, o ɓamti, o suuɗataa, o suuɗa, sey to o janngi ruku'u, sey to o janngi kunuutu. To kunuutu man o waɗi banni man, o saalay lewru tan o acci. Amma qabla ruku'i kam, riwaya ɗon, ko kam Bukhari wadday riwaya man haa ɗo, o accay janngugo kunuutu man haa o acci duniyaaru. Qabla ruku'i kam. To jotta sey sahaabo'en wari luuri, woɓɓe hoo'i qabla ruku'i tan ɗo jogi, woɓɓe bo ba'da ruku'i tan, woɓɓe bo waɗi tafsiri. Kunuutu man ɗo sahaabo'en woɓɓe feere ɗo jogi kamɓe kam, hidde ɓe nanga koppi ɓe jannga, ko nde ɓe sottanaano. Woɓɓe bo ɗo jogi, to ɓe nangi koppi man ɓe ummi ɓe dari, ɓe sujidataako, wakkati man on ɓe janngata kunuutu man. Wakkati man ɓe janngata kunuutu, woɓɓe bo jogi banni man. Woɓɓe bo senditi. To haaje ɗon, haaje feƴƴi caatuɗum, a woodi haaje huunde haa Allah. A woodi goɗɗo ko ɗo mari haaje, huunde on yottiinde haaje haa Allah, o sinkani ma, to ɗo a waɗanay mo kunuutu man. Amma baada ruku'i a watta, kanjum naa ngam la. To ngam haaje kam, sey to a nangi koppi a ɓamti nden a waɗa kunuutu man. A ƴoona innde maako fuu. A wi'a, "Allah am, hokku waane kaza, waɗan waane kaza, waɗan waane kaza, reenu waane, waɗu kaza, waɗu kaza," pat a ɗon haa innde maako fuu a ƴoonan. To jotta Anas nde ɓe ƴami mo haala kunuutu, o wi o waɗi kunuutu ɓaawo ruku'u kam seɗɗa. O wadday haala qabla ruku'i. To jotta haa ɗo kunuutu man kam haa witru na? Haa witru on o waɗi kunuutu man na? Ko a'a, naa haa witru o janngi kunuutu man? Ngam Anas on filli hadiisol nde en tammi janngugo, goɗɗo nde wari ƴami mo haala kunuutu man, Annabiijo waɗi kunuutu, o kanko filli qabla ruku'i be ba'da ruku'i fuu, o wi o ɗo man fewan. O wi'ay. To asee kunuutu kam naa sey haa wakkatiiji ɗi farilla ɗo tan, witru fuu ɗo mari kunuutu be hoore mum. Ɓe luuray haala kunuutu ka witru ka sam, amma kunuutu haa ɓaawo juulde farilla, e ko en janngi haa kitaabu salaati, pat ɗo mari luure haa en yecci ko moodiɓɓe wi dow maajum. Ɓe wi'a acca kunuutu man sam. To amma haa witru, to a naafi, a naafi, a waddan raka'aare woore, feere ɗo kam, a jannga kunuutu man. Ngam kunuutu man ɗo, Annabiijo janngini Seydina Huseyni. Seydina Huseyni, Annabiijo janngini mo kunuutu. O wi Annabiijo anndini yam kalimaaji goɗɗi feere ɗi mi wi'ata haa witru, to mi ɓamti hoore am haa ruku'eere, mi juulan witru, mi ɓamti hoore am haa ruku'eere, mi dari mi sujjataako. O wi Annabiijo maama maako janngini mo kalimaaji ɗi o wi'ata. Ahmad ibn Hanbal filli hadiisol man, Abu Dawuda filli hadiisol man, Nasa'i filli hadiisol man. Moodiɓɓe wi'i haa ɗum ko janngete haa kunuutu ka fuu walaa bana ɗo man. Walaa ko woni yeeso man. Ngam ko lutti pat ɗo mari luure. Do'a. Do'a. Moodiɓɓe wi'i kala ko luuti kunuutu, Annabi janngini Sayyidina Huseyni ɗo pat, kunuutu man, sey a linya a ɗaɓɓita sahugo maajum ton. Ngam ɗo ka cahiɗum min fihi, min fi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila fihi. Annabi non o wi janngini. Ijji Huseyni. O wi Annabiijo wi mo, to o ɓamti ruku'eere ma, ɓamti ruku'u haa witru, o dari hidde o sujida ɗo, o wi'a Rabbi, hedi o wi'a Allahumma. Ngam riwaya may ɗiɗi, haa ɗo Rabbi, haa to bo Allahumma. A wi'ay Rabbi, e janngo Rabbu ɗum ismul a'zami je annabo'en fuu. Allahumma ihdini fi man hadayta. Allahumma ihdini fi man hadayta. Wa afini fi man afayta. وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، وإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. Ɗo kunuutu Annabi janngini Hussein. Jotta sey woɓɓe hoo'i kunuutu ɗo kam, ɗum ɗon waato goɗɗo heɓi non naalira himɓe tan. Hannde bo kunuutu ɗon ƴoona innde goɗɗo laaɓam. Masiibo waɗi. Way ɗo kam fa naa goɗɗo feere o la'anata fa, julɗo bana maako dey. Hannde bo o la'anan mo. Waato annabiijo la'ani mo heeferɓe. Nanu taw an gaɗoowo banni. O wi: اللهم العن فلانا وفلانا وفلانا. To a hooti Tabaqat Ibnu Sa'di nden ɗo, annabiijo wi: اللهم العن صفوان بن أمية. Allah am la'anu Safwan ibn Umayya. وسهيل بن عمرو، وحارث بن هشام. Annabiijo nde watta kunuutu fuu ɓee ɗo o la'anata, o ƴoona inɗe maɓɓe. Sey aaya jippi: ليس لك من الأمر شيء. An kam laatata ma naala yimɓe fa. Ɗo ka heeferɓe dey. Heeferɓe dey o fuɗɗi naalugo ɗum. Fuɗɗi o la'anan Safwan ibn Umayya, Suhayl ibn Amr, Haris ibn Hisham, aaya jippi haɗi mo. Sey warti jotta kam: اللهم اهدني, handitam, فيمن هديت, waɗam nder ɓe a handiti. وعافني فيمن عافيت, Allah am waɗam nder ɓe a yaafi. وتولني فيمن توليت, hettinam haa nder ɓe a hettini. Allah am, وبارك لي, barkiɗin haa ko a hokki yam ɗo, barkiɗin ɗum. وقني شر ما قضيت, reenam sharru ko a hiiti, ngam an a hiitan mo ɗo fotay hiita dow ma. وإنه من واليت, on mo a hettini, لا يضل, o toskataako. تباركت ربنا وتعاليت. Walaa kunuutu ka, walaa kala kuuje feere, amma jotta ngam goɗɗo jaɓɓiya mon feere. Jaɓɓiyaaji mon feere feere, sey a wartira mo kanko kam o naalleteeɗo. To wari ma jannganam kunuutu dow maako, jannganam kunuutu dow maako. O ɗo sakli tan haa ko ɗume timma, walaa ko anndi. Ittu hakkiilo maako. An bo to ɓe wari man ma wi'a mi hoo'an kaa'e gulɗe mi yowa dow gurjuuji maɓɓe. Sannu ma ɗum. Kaa'e gulɗe o hoo'ata ma wari mi yowan dow gurjuuji maɓɓe. Taa daamu sam an kam. To ɓe dilli moota le dimmi dimmi ni na a yi'i na. Ɗo ma mi yottay caka ɗon. An yottay caka a yi'a. Kaa'e gulɗe o yowi dow gurjuuji maɓɓe. To ngam man, ngam jam'iya mon feere be goɗɗo na way o konneejo ma je a jogata a wi'a sey to a mbari mo. Nde jotta zaɓe man on en huusiti. Waato ɗan takarel man daga dow haa les. Ko mi wasata ɓe ni, haala kulol Allah, waɗa kulol Allah haa ɓernde maɓɓe. Kanjum woni aran, ɓe hula Allah. Ɓe acca wolwugo bolle bo ɗe dimbata himɓe, hulnata himɓe, sakla himɓe. Ɓe wolwa ko hawtata ko'e himɓe, narrindira himɓe. Nden ɓe waɗa bo leddi ɗo kayri woni aran haa yeeso maɓɓe, ɓaawo kulol Allah ɓe waɗa leddi ɗo kayri woni haa yeeso maɓɓe. Ngam to joonde jam walaa leddi man ɗo, joonde en jooɗo daande walaa ɗo jotta. Da woodi mo wi'ata yahan no waɗa campaign na, haa ɓen o yahata, ɓen o tawata, to ɓe gasna ɗo leddi ɗo kayri on tokki ɓaawo ɓe huli Allah ni, waɗa leddi ɗo haa yeeso maɓɓe. Taa ɓe wolwa bolle ɗe umminta hakkiilooji, ɓe wolwa bolle ɗe hawtata ko'e yimɓe. Nden to ɓe wari suɓooɓe bo, ba enen suɓooɓe, tunde ƴan siyasa maɓɓe pat ɓe ɗo gasni Allah on hokkata laamu. Na ɓe ɗo gasni aaya man ka ɗon nan. Jotta to a ƴami goɗɗo ni, ko moy to a ƴami o wi'a Allah on hokkata laamu. Allah ne yake bada mulki. Nonnon bo ɗum aaya on. Fodde Allah on hokkata ɗo, ɓe waɗa le deydey ko haani. Ngam man enen suɓooɓe bo, kala mo jaɓay kaati zaɓe mum fuu, yaha jaɓa. No a yiɗiri goɗɗo pat, a walaa kaati zaɓe ɗo, yiɗde may waɗi yiɗde fewre meere, hoolo njuumtaari tan. No a wanyiri mo bo pat, to a walaa kaati zaɓe ɗo, a walaa baawɗe sottingo mo. Kaati ma yen ɗo, kanjum ɗum woni enci ma. To wonɓe dow koromje a yiɗi tabitingo ma, kaati en ɗon tabitinta ɓe. Naa jooɗugo ɗo hoola, ɗo huɗa ɓe, ɗo waɗa ɓe ɗo, ka ɗo ustana ɓe hakkeeji maɓɓe tan. Jotta mawɓe ɗo, ɓe waɗa ko ɓe watta pat, ɓe timmina, ɓe yaha, woɓɓe maɓɓe maaya nasta aljanna tan. Asee daga haa ɗo enen wonɓe les maɓɓe ɗo, en timmini hakkeeji maɓɓe ka cak. Haa en jooɗi fuu en do'a ɓe, haa en jooɗi fuu en huɗa ɓe, haa en jooɗi fuu en do'a ɓe. Anndi nyoore bo no wa'i. En anndi mbuuɗi bo no wa'i. Sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Haa yaha o wara o dilla walaa ko nyamaago. Kaati ɗo, kanjum woni enci koo moye. No a yiɗiri goɗɗo pat, to a walaa kaati ɗo, en wi'i yiɗde may nde nafataako. To wonɓe dow koromje a yiɗi tabitingo, bee kaati ɗo a tabitinta. To wonɓe dow koromje ɗo a yiɗi jippingo, a fotaay a jippina e bee hunnduko ma ɗo, sey bee kaati en ɗo. To ngam man a gasna, kaati ɗo ka ɗo haa junngo ma. To a anndi haa resi nde weeti fuu nde zaɓe man ɓaditi ɗo a yaha a laarta. Ngel ɗo ɓadi, ngel ɗo ɓadi. To bana enen fukaraaɓe bo a waɗa kaati man haa nder deftere nde a jogata koo ndey. A gasna ngel ɗo kombi ma. Wakkati sakkingo, a yaha a sakkina. Timmi. A timmini ɗo kam woni dow ma. To amma to yimɓe jooɗani haalaaji deydey ko waɗata ɗo kam, ɗo ka yahan vurta, walaa koo ɗume. Vurta yimɓe wi'ata empty handed ɗo tan, ɓe jooɗi huɗa tan, walaa ko woni dow muuɗum sey ɗuuɗugo hakkeeji tan. Nden haa zaɓeeji man bo walaa pukaraajo mi nani dari. Na woodi hitaande bo ɓe mbi'no alaramma feere dari no. To ɗum tokkan nde. Pukaraaɓe man tokka darugo, yimɓe ɗo mari aybe, darata, darata, ngomnati wara kafa, a nanta commissioner pukaraajo, moodibboojo, a nanta ko advisor, moodibboojo, ɓe jo'ina himɓe haa sera nde, enen bo en ɗo yi'a ɓe jooɗi sera man. Abadan, ɗo ka taa ɓe jaɓa wi'ugo way moodibbo kam anndaa siyaasa kam. Woodi siyaasa ko lutti Allah wadday haa Qur'aana ɗo, ma farratna fil kitabi min shay. Ko ɗume Allah wi'i sey to o waddi ɗum haa Qur'aana. To mi anndaa nde bo siyaasa je moodiɓɓe anndaa ɗo kam je kuudi be naafikaaku be pewe ɗo, nde bo kanjum kadi. Nde bo kanjum. Ngam man to ngomnati kafaama ɗo, ɓe ɗaɓɓita moodibboojo jumparjo o waɗa advisor. Ngam Seydina Umar ɗo, haa laamu maako, boni'en Qur'aana ɗo o hoo'i o ɓaddini kombi maako. Be sahaabo'en yarɓe bone haa diina, be moodiɓɓe laati sahaabo laatiɓe moodiɓɓe, kamɓe woni majlisu shura maako, be maɓɓe o jooɗata o waɗa shawara. A yi'ay Umar, laamu Umar ɗo wayi. Rokku duniya fam, o nyaami Farisa be Rum ɗo pat haa laamu maako ɓe nyaami. Haa ɓe tiiti fuu nasaraaku tan. Ko o annda ɗon nafi. Jotta Annabiijo ɗo to a laari, waato siyaasa o janngini en haa diina ɗo. To goɗɗo silmi hannde o mawɗo haa maɓɓe, to o silmi manngu maako ma yanay ma, haa hannde jotta bo kanko on mawɗo ma. Laaru Habasha ɗo a woni, Bilal. Warti Bilal on seetinoowo, Abu Zaydin kanko on hoyɗi seetinaago man. O Arabjo, Lansarinkeejo, amma Annabiijo wi, "Alqiha ala Bilal." Hokka ɗi mari ɓaaji, longirani Bilal seetina, an kam ɗum. Laaru o hoo'i Suhaybu haa Rum, o hoo'i Salmanu haa Farisa. Walaa ɓe walaa haa nder sahaabo'en maako ɗo. Kala ko o watta fuu wahayu ɗo jippana mo jemma be naange. Ya'tihi khabaru samai sabahan wa masaan. Fajira be kiikiiɗe, o ɗo wolda be Allah. Haa Allah man wi Annabiijo kala ko o wi fuu, naa kanko wi ɗum, min wi ɗum. Amma be non fuu, kala ko o watta fuu, o ɗo wona be o ƴama ɓe shawara. Kanjum Umar laari, hoo'i goni'en Qur'aana, hoo'i moodiɓɓe, hoo'i sahaabo'en, yari ɓe bone haa konu, o ɓaddini kombi maako, kamɓe waɗana shawara, kanjum waɗi fii maako jiiɓata sam. Jotta kamɓe bo to ɓe hoo'ino jumparɗe moodiɓɓe yottiiɓe haake ɗo, ɓe waɗi advisor en maɓɓe. Ay, kuujeji dama fistataake sey be maɓɓe. Goɗɗo to ɓe wi, to na anndal ɗum waɗata. Ɓe wi wane ɗo o moodibbo, to na o moodibbo haa duniyaaru ɗo tan. O moodibbo daga ɗo haa aljanna fuu o moodibbo. Nden kala hadiisi on ɗo ƙauyeejo be berniijo ko walaa mo anndaa mo, ulama warasatul anbiya. Moodiɓɓe kamɓe ronti annabo'en. Woodi mo anndaa hadiisi on ɗo? Ndaa wammbaaɓe fuu malamai ma gaadan annabawa ɓe wi'ata. Gidan annabi na sama, gidan malami na ƙasa. Ko moye anndi ngol kadi, hande no waɗi a yiɗaa waaldugo be rontiiɓe annabo'en? To ngam man, to haa ɓe heɓi laamu maɓɓe man, ɗo ɓe ɗaɓɓita moodiɓɓe. Ɓurma min ngana moodiɓɓe fa. Nda way min ɗo wolwa dow min moodiɓɓe, min on kam min fukaraaɓe on. Ko moye anndi min ɗo mari moodiɓɓe, en ɗo jannga aya min kam. Moodiɓɓe man ɓe ɗon nder wuro ɗo ma. A ɗaɓɓita nder maɓɓe jottiiɓe haaje. A hoo'a advisor en ma, ko commissioner en ma tato ko nayo, kala fii sakli fuu, dogitirɓe haa iya. Woni ko saklata ma? Firtan. Laabi man ɗo sey ɓe holle laala hokkata koyɗol. Haa a yehi pat, yimɓe ɗo yecce tan. Amma fanno ɓe ɗo jokkini moodiɓɓe haa sera kamɓe kam, moodiɓɓe ka anndaa siyasa. To a wi'a volwan haala siyasa, ɓe wi'a ko naandi ma gese amin. Ko naandi ma gese amin. Fukaraaɓe jannguɓe ɓe yotti darugo man ɗo, ɗon heewi. Ngam man kamɓe ma, daga jotta ɓe fuɗɗa darango en. Ndaa ɗum principal en ɗo haa ɗo ni. Ngam man on yaha on darana en, to dari ɗo, ɓe hoo'a fukaraaɓe, ɓe waɗa ɓe nder gomnati, ɓe yaada be gomnati, fiiji ɗi pat ɓooca pooɗa. Ɗo shawara on to goɗɗo yiɗi, deydey Abdullah min fooɗa fa. Ngam en janngi no Annabiijo waɗi be sahaabo'en, ndaa Umar bo ne tokki, kanko ma ndaa ko o yi. Na way hannde to a darni be goɗɗo siyasa party mon feere, a yaha an a janngana mo kunutu, a laana mo, kunutu ɗo walaa haala laanore kam, en janngi Annabiijo fuɗɗi laanugo Allah haɗi. Ngam man taa jaɓu a wi'a a laanan juulɗo bana ma. To a haykini a laani mo ni laana mo, taway mo lortay dow ma, a laanɗo ma. Fiijiji ma ɗo jiiɓa, a anndaa ko jiiɓi ma. Asee tokkutugo a ɗo waɗi la'ana juulɓe bana ma, laana ɗo lorta dow ma bo, kanjum on jiiɓata fii. To ngam man kunutu ka ɗo on janngete, Allahumma ihdini fiman hadayta, wa afini fiman afayta, wa tawallani fiman tawallayta, wa barik li fima a'tayta, wa qini sharra ma qadayta, innaka taqdi wa la yuqda alayka, wa innahu la yazillu man walayta, tabarakta rabbana wa ta'alayta. To ko moye dursa ɗum, ɓe yehi juuli witru ɗo, waɗa kunutu mum be maajum. Ɗum wakkati kunutu ɗo, wakkati du'a jaabete on. Bukhari wi, haddathana Musaddad ibn Musarhad, yecci amin. Qala haddathana Abdul Wahid, yecci amin. Qala haddathana Asimu. Asimu qala wi, sa'altu, mi ƴami Anas ibn Malik anil qunuti. To, o ƴami Anas habaru kunutu. Fa qala, Anas wi, qad kana al qunutu, kunutu ka lalle lattake. Kunutu ɗon. Asimu ɗo qultu mbimi qabla ruku'i aw ba'dahu. Ƴamol Anas na yiɗa on ɗon. Jotta ka kunutu ka a wi ɗon, amma qabla ruku'i na, daga goɗɗo nangay koppi tan daga kunutu man na, ko ɓaawo nangi koppi? Qala Anas wi qablahu. Qala fa inna fulanan, anndu wane, akhbarani, yecci yam, anka har maɗa, annaka an qulta ba'da ruku'i, Ɓe luuri fulanan man ɗo ka ɗum Muhammadu on na? Ko moy on? Ko mo en janngino naane haala mum haa ɗo, janngino haa Anas man bo? Mo jotta en janngi hadisol man haa ɗo. Yowwa. Ɗum Muhammadu na? Ko moy? Naane mi nani o haani o ɗon wi'a, a wi ba'da ruku'i, nden jotta bo a wi'a qabla ruku'i. Fa qala, Anas wi, kadaba. O fewi. Nden to asli fewni far'u bo, mustintaako hadisol man. Nden kam, sey en tawtira asli to fewni far'u kam, wato o mustinan hadisol man na ko mustintaako? Ɓe luuri dow man, ɓe wi mustinan. Nden ka sey ɓe wi kadibu ɗo, haa yimɓe Hijaz kam, o woofi, o waɗi boofol on. Ɗum boofol on o waɗi. Na o fewi man. Innama no yeccaago ma, Anas wi qanata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi yo janngi kunuutu ba'da ruku'i shahran, urahu kana ba'atha qauman. O wi Annabi yo janngi kunuutu ba'da ruku'i ka lewru tak. O meete o janngi ɓaawo. Kunuutu maako pat qabla ruku'i. En wi'no sahaaba no ɓe feere jogiri qablu man tan, woɓɓe bo ba'du man tan. Amma to haaje on goɗɗo mari, to ko jannga kunuutu e ɓaawo ba'da ruku'i, ɓaawo ruku'ere. Ni en janngino tafsiru man ko, to mo arti doggugo dow janngo kunuutu yeeso ruku'a kam, ɗum Seydina Usman. Kanko fuɗɗi ɗum, o doga dow man, kanko walaa haala ba'da ruku'i, to o juuli suba raka'aare arande, o waddi ɗiɗaɓre, o janngi, o timmini, sey o dara tik. Jannga kunuutu, o do'a, o do'a, o do'a, o do'a. O wi ngam heɓa ɗaaniiɓe ɗo pat fina, wara heɓa raka'aare ragare, ɓe heɓa jam. Amma to a ɗeki a ruku'i, a ɓamti ko, a nangi koppi ma, a jilli darnde, a dari nden a janngi kam, to goɗɗo wari ka won ko heɓi na? Walaa ko heɓi. Amma noy to a timmini jannde tan sey a dari a jannga? Ba minti 10 ba a jannga, to o wari o yaake ma o heɓi fadlu jama'a. To kanjum Seydina Usman laari, kanko kunuutu maako qabla ruku'i. Daga wona nder koppi o jannga. Kanjum ɗo ɓe luuri. Sirra na ko wangina, amma kunuutu mo witru kam ɓe wangina. Kanjum kam walaa luural haa maajum. Amma kunuutu haa ko lutti bo ɓe sirran na, ɗum Ibnu Hajar ɓe sirran na, ɓe wanginan ko goɗɗo waɗi fu. To amma to haa witru kam, walaa luural. A janngan ɓaawo ruku'u, a wangina bo. A juttina do'a ma. A woya fu, pat nder julde a woni. Ngam do'a nder julde ɗo, to goɗɗo do'i nder julde ni, Allah jaabi do'a ma. Urahu, o wi mi ɗo yikka mo kana, annabiijo man laatake, in ji Anas fa. Ba'atha, o nuli qawman yimɓe, yuqalu lahumul qurra'u. Woodi sahaaba'en o yerɓi haa konu. Ɓe ɗo wi'a sahaaba'en may qurra'u. Naange kam, kuugal maɓɓe ɓe teena leɗɗe, ɓe nyeɗa ndiyam, ɓe yaara saare. Ayi, kanjum kam ɗum sunna on. Kanjum woni kuugal qurra'u'en ma. Ɓe waala janngo Qur'aana be hadis. Kanjum woni kuugal maɓɓe jemma. Naange bo ɓe nyeɗa ndiyam, ɓe wadda haa juulurde, ɓe nyeɗa ndiyam, ɓe yaara saare annabiijo, ɓe teena leɗɗe, ɓe yaara saare annabiijo. Jemma bo to waɗi ɓe wara ɓe janngo Qur'aana haa weeta, be annde maɓɓe tan. To sey ɓe tokki wi'go ɓe qurra'u'en, qurra'u'en, qurra'u'en e maɓɓe. Bara'u ibnu Amir ibni Maliki, o wari haa annabiijo, sey o wi'i, o wadda, ɓe yaarani annabiijo hadiya. Annabiijo wi'i, mi jaɓataa hadiya ma, a keefeero. O laati Islaama. O lori o fuɗɗiti, o hoo'i hadiya go, o yaarani annabiijo, sali. Annabiijo wi'i mo, to a yiɗi mi jaɓa hadiya ma, a silma. Yecci mo to goɗɗo silmi mbarjaari heɓata. To a silmi hannde ɗo a fotan be wonɗo nder Islam ɓe duuɓi 80, a fotan be maako. Ko o heɓata ɗo kanjum an bo a heɓata. Yecci mo, sonni mo. O sali silmugo. Annabiijo wi'i to nden kam mi jaɓataa hadiya ma. O silmay, o daayay annabiijo man bo. To sey o hokki annabiijo shawara, o wi annabiijo, diina ma ɗo, ko mi nandi yi haa diina ma ɗo, kala ko a wi'ata ɗo pat goonga, goɗɗo fotay yeddugo huunde ko woore nder maajum. Amma won ɗo diina ma ɗo, a yerɓanno himɓe ma ɓe yaha Najdu. Nda himɓe Najdu ka silmanno masin. Ngam to ɓe nani irin bolle ɗo, ɓe pat ɓe silman. Annabiijo wi ko waɗi mi yerɓay sahaabo'en ɓe njehi Najdu, mi ɗon hula himɓe Najdu ɗo. Na yi o wino, "Allahumma barik lana fi shamina wa fi najdina." Qalu wa fi najdina. Qala, "Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina." Qala, qalu wa fi najdina. Allah barkina Sham be Yaman pat. Naane ma totton on woni keerol Najdu man, nda hooseere on wari tayti, wurtini Yaman be Sham fu. To ngam man sey Annabi ko mi do'a ɗo, o do'ana Yaman, o do'ana Sham. Sey ɓe wi'a be Najdu fu, o wi'a sala wolugo. Banni haa nde nayi, nden o wi, fi najdina. Haa riwaya feere kam o wi, "Hunaka zalazilu wal fitanu wa biha yahliku qarnu shaytan." Mi do'anta ɓe ngam dimbanooji masiibooji duniya ɗo pat be shaytan fu haa Najdu man woni. Ba o wi man, o ɗo man Bara'u ɓe illi, sey o hoo'i sahaabo'en 70. Nden o yerɓan ɗo, ɗo shiryi o yerɓan ɓe, ɓe yaha Najdu, sey Ri'lu be Zakwanu be Kusayya, ɓe pat ɓe wari ɓe wi Annabi yo wallita ɓe be sahaabo'en, ɓe silmi, yaha jangina ɓe, wallita ɓe be sahaabo'en, heɓa ɓe limgal maɓɓe ɗuuɗa, konne'en maɓɓe hultora ɓe. Annabi yo hoo'i qurra'u'en nder juulurde ko pat, 70 fu, o yerɓi ɓe yaha. Ɓe dilli. Hoore'en kalali kalali nder maɓɓe. Ba irin Marsad ibn Abi Marsadin ɗo nder maɓɓe. Munzir ibn Amrin ɗo nder maɓɓe. Haris ibn Simma ɗo nder maɓɓe. Laaruɓe Badriyuuna en fa. Haris ibn Simma ɗo nder maɓɓe. Amir ibn Fuhayra. Wato kanko on nde o maayi, sey ɓe yi'i hendu wari rondi mo. Amir ibn Fuhayra keefeero man ɗo, mo mbari, mo waɗi sababu ɓe mbari ɓe ɗo man ɗo, kanko on ƴami Amru ibn Umayya al-Ghumari. O wi min kam, ɗo kam ɗum moy waali ɗo? Amru ibn Umayya al-Ghumari wari laari, laari, wi ɗo Amir ibn Fuhayra. O wi gorko ɗo, wakkati min fiɗi mo be labbo, mi laari hendu rondi mo, dillidi be maako asama, min ɗo tijji, min ɗo laara, ɗo dillida be gawaare maako ɗo haa nde majjiti. Haa ton ɓe laari ɓe ɗon ɓe lorti may. Nde konu timmi ɓe meetay ɓe yi'i mo. Ɓe gasni malaa'ika'en hoo'i mo dillidi be maako tan. Amru ibn Umayya al-Ghumari en man, ɓe pat ɓe ɗo nder konu man. To nde ɓe yehi ɓe faani Bi'ru Ma'una man ɗo, woodi mo wi'ata Araju, laɗoowo ni gurgujo sahaaboojo man. Kanko sey o dari dow hooseere, o wi mi yerday waadi on ɗo. Ngol ɗo, mi yerday ngol. Amma naste. To mi yi'i jam, on wurti, walaa ko waɗi min bo mi nasta. Kanko o ɗo waɗi dow hooseere. Sey ɓe hoo'i Haram ibn Milhana, ɓe hoo'i ɗerewol Annabi, ɓe hokki Haramu yaarana Amir ibn Fuhayra. O yaarani mo ɗerewol go, o jaɓi ngol, o jangay ngol ma, sey o mbari Haram ibn Milhana. Fiɗi mo be labbo. Sey o wi, "Fuztu bi rabbil Kaaba." Mi tiɗi min kam. Heɓi shahada ko mi seedinaama, alhamdulillahi. Ton bo o ɗaɓɓiti ɓe wallata mo, o haɓɓidino be Bara'u en may alkawal. Deydey lenyol Bara'u sali wallugo mo. Bara'u arti o wi Annabi yo wallan sahaabo'en man, ngam on o jaɓata wallugo o ɗo. Ɗaɓɓiti ɓe, goɗɗo feere wari walli mo, ɓe mbari qurra'u'en bo ɓe fuu. Abu ibn Zaydin, kanko ma ɓe tammo ɓe mbari mo. Ngam haa ɓe yehi man ɗo ɓe pat walaa mo lutti, ko gooto. Ka'bu ibn Zaydin, ɓe tammo nde ɓe sokki mo, ɓe tammo o maayi, asee ramaku, yonka ɓakku ɗo luttani mo. Nde neeɓi sey o ummi. Ɓe hoo'i mo Madina, o yeeɗi haa konu Khandak o seedina ɓaawo mo. Araju go, woɓɓe wi kanko doggi hooti yecci Annabiijo. Woɓɓe wi Amru ibn Umayya al-Ghumari, kanko ayi o nangaama, o nder dahaaɓe. Hadiisol Tabarani, nde sahaabo'en may seedina haa Bi'ru Ma'una man ɗo, Annabi ɗon jooɗi haa Madina, o wi wallahi deerɗiraaɓe mum ɗo nder pat maɓɓe ɓe mbara. Ɓe fuu. To haa ton dahaaɗo go, Amru bnu Umayya al-Dumari, warti yecci Annabi, ndaa, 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 ndaa ko fe'i. To on woni sababu kunuutu. Annabiijo waɗi ka do'ugo dow maɓɓe jemma be naange. Kala nde o juuli fuu, jemma be naange. Haa lewru, kanyum Anas wi, urahu, mi ɗon yikka Annabiijo may, kana ba'atha, o ummini qawman yimɓe, yuqalu lahumul qurra'u. Zuha'a ko ɓadata fodde 70 rajulan. Ila qawmin faago yimɓe mushrikina heeferɓe, duna ulaika, ga en ɓeya ton maana. Wa kana baynahum wa bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ahdun. Alkawal ɗonno hakkunde maɓɓe be Annabiijo, kanjum waɗi ɓe ɗaɓɓiti Annabiijo yerɓana ɓe sahaabo'en, wa yaha walla ɓe. To Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qanata, jangi kunuutu go shahran lewru. Yad'u ɗon do'a alayhim dow maɓɓe. أخبرنا أحمد بن يونس الكوفي. حدثنا زائدة بن قدامة. O jaɓi hadiisol al-Taymi. Taymi o jaɓi ngol an Abi Mizlazi. Abu Mizlazi jaɓi hadiisol an Anasi. قال قنت النبي صلى الله عليه وسلم شهرا. Ɗo ka baada ruku'i ɗo. Jangi kunuutu lewru, yad'u ɗon do'a, ala Ri'lin wa Zakwana. Ɗo Ri'lin ko en be Zakwani ko en. Kamɓe on halki sahaabo'en. حدثنا مسدد، Bukhari wi, Musaddad ibn Musarhad yecci amin. Abul Hasan al-Basri. حدثنا إسماعيل. Ismail ibn Ulayya yecci amin. قال حدثنا خالد. Khalid ibn Mihrana yecci amin, Al-Hazza'u. O jaɓi hadiisol an Abi Qilaba. Abu Qilaba jaɓi hadiisol an Anasi. قال كان القنوت, kunuutu laatake fil maghribi. A yi'i haala witru go. Na magariba on woni witru julɗe man fuu na? To ngam may kunuutu ɗo laatake fil maghribi wal fajri. To, ngam man, e tawi woodi haa zuura, wari zuura, haa o jangi kunuutu man asira, magariba, esha'i, subaha, riwayaaji feere feere waddi banni man. To, ngam man enen bo haa ɗo subaha on tan, kunuutu haa witru ma en anndaa. Ɓe ɗon janga kunuutu haa witru ma en anndaa. To, ngam man to a yehi wuro a tawi kunuutu maɓɓe, zuura on ɓe jangata. To, taa wolwu. An ka na subaha jangan haa mon na, an ka jogu subaha. To a yehi babal feere a tawi ɓe jangata subaha, zuura ɓe jo'ini kunuutu maɓɓe, falillahi, taa wi ɗo woodi kunuutu ɗon subaha bo. A waddana ɓe huunde woɗere on haa babal maɓɓe. Jotta Ahmadu ibn Hanbal ɗo, o laatake nde ɓe seedini magariba ko o naafa. Sey o tawi haa wuro o yehi man ɗum ɓe naafata. Sey o acci naafugo man. Ɓe ƴami mo ɗume waɗi a acci? O wi mi yiɗaa waddango ɓe huunde woɗere. Mi tawi ɓe ɗum daggi ɗum. Nde na ɗum waajibi ɓe waɗata, min ma mi acci mi waɗataako. To enen bo en ɗaɓɓita ɗume on huunde nde yimɓe fuu waɗata man ɗon, heɓa goɗɗo ƴama ma a darna jokkirgol be maako. Ko ndey garibu. Allah fof min be sa'a. Allah ya su. Amin. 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 Allah jaaraama. Allah ya su. Amin. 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 Amin.